ሰላም ውድ ተመልካቾች በዛሬው ዕለት የምናየው እንግዲህ ሪሰርች ሜተድ እንዴት ይሰራል የሚለው ነው ወይም ሪሰርች እንዴት ማዘጋጀት እንችላለን የሚለውን እያንዳንዱ በዚህ ቪዲዮ ሌክቸር እያንዳንዱ የምናየው ሆኗል ማለት ነው። the first መጀመሪያ ቻፕተር እንግዲህ the foundations of research ነው። እዚህ ዘንድ ኢኮኖሚክስ የሚለው የዲፓርትመንት ስለሆነ ነው። just ግን ለማንኛውም ዲፓርትመንት ሪሰርች ሜተድ as a whole ተመሳሳይ ኮንተንት ስላለው just ተመሳሳይ ነው ማለት ነው። so ከመጀመሪያ ጀምረን ስናይ እንግዲህ በመጀመሪያ የምናየው ዲፊኒሽን ነው። የማንኛውም ኮርስ እንግዲህ ቢጊኒንግ ምንድነው ዲፊኒሽኑ ጀምረን ነው የምናየው ማለት ነው። so definitions of research there are several definitions given for research by different writers እንግዲህ እንደሚታወቀው የተለያየ አይነት ጻፊዎች የተለያየ አይነት ምን ይሰጡታል ለሪሰርች የተለያየ ዲፊኒሽን ይሰጡታል። እንግዲህ ሪሰርች የተወሰኑችን ስናይ research refers to the applications of scientific method in the study of problems ነው። እንግዲህ የተለያየ ሳይንቲፊክ ሜቶዶችን ተጠቅመን ፕሮብሌሞችን ምን ማለት ነው find out ማድረግ ነው ማለት ነው። right study ማድረግ ነው ማለት ነው። so research is a systematic attempt to obtain answers to questions about events through the applications of scientific procedures ነው። እንግዲህ የተለያየ ሳይንቲፊክ ፕሮሲጀሮችን ተጠቅመን ምን ማግኘት ማለት ነው የተለያየ አንሰሮችን ማግኘት ምላሾችን ማግኘት ማለት ነው። ለችግሮቻችን የሚሆኑ መፍትሄዎችን የተለያየ ሳይንቲፊክ ሜቶዶችን ተጠቅመን ማግኘት ማለት ነው ማለት ነው። so research is scientific and systematic science search for pertinent information on a specific topic እንግዲህ ብዙ ጊዜ ሪሰርች ሲባል እንግዲህ በጣም ብሮድ ከመሆኑ የተነሳ በተለያየ ስፔሲፊክ ማድረግ አለብን ማለት ነው። right የምንጠቀመው ስፔሲፊክ የሆነ ቶፒክ ተጠቅመን ነው ማለት ነው just ሪሰርች ምን ሰራ ብዙ ጊዜ አሁን ለምሳሌ as economist አሁን ሳይሆን እንደ ኢኮኖሚክስ አሁን ብዙ አይነት ችግሮች አሉ የተለያየ ኢንፍሌሽን አለ በጣም ብዙ አይነት ፕሮብሌሞች አሉ ግን ከነዛ ውስጥ ሪሰርች ማለት ምንድነው ስፔሲፊክ የሆነውን ማለት ነው ስፔሲፊክ የሆነውን ወስደን የምንሰራው ማለት ነው። so research is systematic inquiry and aimed at providing information to solve problems ነው። እንግዲህ የተለያየ ፕሮብሌሞችን ሶልቭ ለማድረግ የሚደረግ ጥናት ነው ማለት ነው። right systematic የሆነ ኢንኩዌሪ ነው። right ዘዴያዊ የሆነ ጥናትን ተጠቅመን ምላሾችን ማግኘት ማለት ነው ማለት ነው። so research refers to the systematic method consisting of initiating the problem, formulating hypotheses, collecting fact or data, analyzing the fact and reaching certain conclusions ነው። right እንግዲህ ሪሰርች ስንል ምንድነው ሲስተማቲካሊ የሆኑ ሜቶዶችን ተጠቅመን ምን ማለት initiating the problem ጥያቄዎችን ማንሳት ጥያቄዎችን ፕሮብሌሞችን አይደንቲፋይ ማድረግ ማለት ነው initiating the problem ማለት ሌላ ደግሞ just ፕሮብሌሞችን አይደንቲፋይ ካደረግን በኋላ formulate hypotheses ወይም መላምቶችን ምን ማለት አድርገን አለብን ማውጣት አለብን ማለት ነው። መላምቶችን መንደፍ አለብን ማለት ነው። the other one is collecting facts or data ነው። እነዚህ እንግዲህ በዛ ችግር በዛ ፕሮብለም ዙሪያ ያሉትን ፋክቶች ምን ማለት ኮሌክት እና ዳታዎችን መሰብሰብ መቻል አለብን ማለት ነው። then after analyze ማድረግ አለብን እነዛን ፋክቶች analyze ማድረግ አለብን ማለት ነው። and then reaching certain conclusion ከዛ በኋላ ምን ማድረግ አለብን የሆነ ኮንክሉዥን ላይ መድረስ አለብን ማለት ነው። ድምዳሜ መድረስ አለብን ምክንያቱም ችግሮቻችን ምላሽ ማግኘት ስላለባቸው so either in the form of solution towards the concerned problems or in certain generalization or some theoretical formulation ነው። እንግዲህ በእነዚህ ምላሾች ምን ሊሆን ይችላሉ የተለያየ ምላሾች መፍትሄዎች ወይም ሶሉሽኖች እንግዲህ ለችግሩ ቀጥተኛ የሆነ መፍትሄ ሊሆን ይችላል ወይም theoretical የሆነ generalization ማምጣት እንችላለን ማለት ነው። so once one can easily pick the term scientific and systematic from the above definition እንግዲህ አንድ ሰው ሪሰርች እንግዲህ scientific and systematical inquiry ነው ብለናል። scientific and systematic የሚሉ ቃላቶችን እንግዲህ የሆነ ሰው ሊወስድ ይችላል ማለት ነው። so research scientific ስንል ምን ማለታችን ነው it is just a search for knowledge through recognized methods of data collection, analysis and interpretation ማለት ነው። እንግዲህ ሳይንስ ምንድነው ሳይንቲፊክ ነው ሪሰርች ሳይንቲፊክ ነው ማለታችን ምን ማለት ናቸው search for knowledge through
recognized methods of data collection, analysis and interpretation ነው የተለያዩ ሳይንሳዊ ዘዴዎችን መጠቀም መቻል ማለት ነው and it's systematic ማለት ነው ምንድነው it uses some steps or procedures in doing this ማለት ነው right እነዚህ ስንጠቀም ማለት ነው የተለያየ ፕሮሲጀሮችን ሲስተማቲካሊ የሆኑ ፕሮሲጀሮችን መጠቀም ማለት ነው so generally research is a systematic inquiry designed to further widen our knowledge and understanding of the subject እንግዲህ በአጠቃላይ ስናየው ሪሰርች ምንለው ሳይንቲፊክ ሲስተማቲካሊ የሆነ inquiry designed to further widen our knowledge and understanding of the subject ነው right ስለ ሳብጀክታችን ያለንን ሰፋ ያለ ኮንሴፕት ሰፋ ያለ ኖሌጅ እንድናገኝ የሚያግዘን ነው ማለት ነው so what are the characteristics of research ምንላቸው ስናይ የሪሰርች ባህሪያቶች ምን ይመስላሉ ስንል the first one is research should be original and rigorous መሆን አለበት ሪሰርቻችን ምን መሆን አለበት ኦሪጂናል መሆን አለበት as the initial ማለት ነው the other one is research is directed towards the solutions of a problem እንግዲህ ማንኛውም ሪሰርች ወደ ችግሩ መፍትሄ የሚወስድ መሆን አለበት ማለት ነው the third one is research aims at developing of generalization principle theories that would be helpful in predicting future occurrence እንግዲህ ሪሰርቻችን ዓላማው ምን መሆን አለበት የተለያየ ጀነራላይዜሽን ድምዳሜዎችን ለማምጣት የሚጠቅም መሆን አለበት የተለያየ ፕሪንሲፕሎችን ቲዮሪዎችን ልናገኝበት ወይም ወደፊት ለማህበረሰቡ ችግር መፍትሄ ይሆናሉ ብለን እናስባቸውን የተለያየ ጀነራላይዜሽኖችን ፕሪንሲፕሎችን ቲዮሪዎችን ሊያመጣልን ይገባል ማለት ነው The other one is research is based upon observable experience or empirical evidence ነው እንግዲህ ሪሰርች ስንል እንግዲህ ብዙ ጊዜ ምንድነው observable በሆነ experience በሚታዩ ወይም empirical የሆነ ኤቪደንሶች ሊኖሩት ይገባል ማለት ነው right ማለት የሚታይ ውጤት ተጨባጭ የሆነ ውጤት ሊኖረው ይገባል እንደማለት ተፈልገው ነው it's not dogmatic or rigid but represent scientific methods of established knowledge so research demands accurate observation and description ነው right እንግዲህ ሪሰርቾች ምንድነው accurate የሆነ observation ወይም description ይፈልጋሉ ማለት ነው so the other one is research involves gathering new data from primary or first hand source or using existing data for a new purpose እንግዲህ ሪሰርች ሲሰራ በሁለት አይነት መንገድ ነው የሚሰራው ብዙ ጊዜ የመጀመሪያው ምንድነው ፕራይመሪ ዳታ ልንጠቀም እንችላለን ሰከንድ ደግሞ ምንድነው ሰከንዳሪ ዳታዎችን ልንጠቀም እንችላለን እነዚህ ፕራይመሪ ዳታ ምንላቸው at initially እኛ ምንድነው ቦታው ድረስ ሄደን ወይም ሪሰርቹ የሚሰራ ጥናቱ የሚካሄድበት ቦታ ሄደን እነዛ ኢንፎርሜሽኖች ጋዘር ማድረግ ማለት ነው ወይም ደግሞ ሰከንዳሪ ዳታዎችን መጠቀም ማለት ነው ምንድነው just በፊት ከኛ በፊት የሆነ ሰው ወይም በሆነ ሰው ጥናት የተደረጉ እነዛን ኢንፎርሜሽኖችን ከመጻፍት ወይም ከተለያየ መጋዚኖች አግኝተን እነዛን ዳታዎች መጠቀም መቻል ማለት ነው secondary so research being a scientific process applies every possible test to validate the procedure employed and data collected and a conclusion reached ነው እንግዲህ ሪሰርች እንግዲህ ምን መሆን አለበት እያንዳንዱ ቫሊዴት የሚያደርጉት ፕሮሲጀሮችን ቫሊዴት የሚያደርጉት ዳታዎችን ኮንክሉዥኖችን ማግኘት አለበት ማለት ነው and research involves the search for new knowledge ነው እንግዲህ ሪሰርች በአጠቃላይ ምንድነው search for new knowledge ነው አዲስ የሆነ ግኝትን መፈለግ ማግኘት ለችግሮች መፍትሄ የሆኑ አዳዲስ ነገሮች ማግኘት ማለት ነው so research is carefully reported and communicated መሆን አለበት እንግዲህ ሪሰርች ሲባል በጥንቃቄ ሪፖርቶች የተሰሩ በጥንቃቄ እያንዳንዱ ነገሮች የተሰሩ መሆን አለበት research requires expertise ነው እንግዲህ ሪሰርች ሲሰራ ምንድነው ብዙ ጊዜ እንዲያውም ሪሰርች በጣም ዕውቀት ባላቸው ሰዎች ነው ብዙ ጊዜ ሪሰርቾች የሚሰሩት ለምን ኤክስፐርታይዝ ይጠይቃል ማለት ነው ብዙ ጊዜ ዕውቀት ያለው ያስፈልጋል ማለት ነው so research can be classified in different ways እንግዲህ ሪሰርቾች በተለያየ ልንከፍላቸው እንችላለን descriptive and analytical ልንላቸው እንችላለን basic እና applied ብለን ልንከፍላቸው እንችላለን qualitative quantitative ልንላቸው እንችላለን
ኮንሴፕቹዋል ኢምፔሪካል ልናቸው ይችላል ማለት ነው። እያንዳንዱ ስናያቸው ዲስክሪፕቲቭ ኤንድ አናሊቲካል ምንላቸው descriptive research includes survey and fact finding inquiries of different kind. descriptive ምንለው ገላጭ እንደማለት ነው አይደል የሚገልጽ የሚያብራራ አይነት ሪሰርች ማለት ነው። ስለዚህ የተለያየ ሰርቫዮችን ፋክት ፋይንዲንጎችን ነው የሚያጠናው ማለት ነው። so the major purpose of descriptive research is descriptions of state of affairs at its extent at present ነው። እንግዲህ ብዙ ጊዜ ገላጭ ነው ማለት ነው ነገሮች የሚገልጥ ነው የሚያብራራ እንደማለት ነው right። ሌላ ደግሞ አናሊቲካል ሪሰርች ምንለው ምንድነው it is on the other hand what research has to use facts or information already available and analyze this to make a critical evaluation of the material ነው። አናሊቲካል ምንላቸው ደግሞ የነበሩ ኢንፎርሜሽን ምን ማለት ነው ፋርዘር ምን ማድረግ ማለት ነው ማጥናት አናሊቲካል መስራት ማለት ነው። the other one is basic and applied ብለን ምን ከፍለው ነው እንግዲህ እንደስሙ እንደሚገልጸን ቤዚክ እና አፕላይድ ማለት አፕላይድ ሪሰርች ምንለው ወይም አክሽን ሪሰርች ብለን እንጠራዋለን ብዙ ጊዜ አክሽን ሪሰርች ብለን እንጠራዋለን so the purpose of applied research is to solve an immediate practical problems it has a practical problem solving emphasis ነው ይሄ immediate የሆኑ ፕሮብሌሞችን ፕራክቲካል የሆኑ ፕሮብሌሞችን ለመፍታት የሚጠቅመን ነው ማለት ነው። and basic ምንለው ደግሞ ምንድነው ወይም pure ወይም fundamental research ብለን እንጠራዋለን ብዙ ጊዜ it has more general orientation ነው ይሄ በጣም ሰፋ ያለ እንግዲህ ከዚህ ካፕላይድ ከምንለው ምንድነው ሌሎችን ሰፋ ያሉ ዲሲፕሊኖችን ኖሌጆችን የሚጠይቅ ነው ማለት ነው። ጀነራሊ ቤዚክ እና አፕላይድ ምንናቸው ሪሰርች ምንላቸው የሚለያዩበት በኮምፕሌክሲቲያቸው ወይም በሚሰጡት ቫልዩ ብቻ አይደለም ጎላቸውና ፐርፐዛቸው ራሱ በጣም የተለያየ ነው ማለት ነው። so the primary purpose of basic research is to extensions of knowledge ነው እንግዲህ ቤዚክ ሪሰርች ምንለው ዋናው ምንድነው ቤዚክ የሆነ ኖሌጅ ወይም ኤክስቴንድድ የሆነ ኖሌጅ ለመስጠት ነው ማለት ሰፋ ያለ እውቅና ለመስጠት ነው ማለት ነው ስለ አንድ ርዕስ ጉዳይ and applied research ምንለው ምንድነው immediate የሆነ ፕራክቲካል የሆነ ፕሮብሌሞችን በቶሎ መፈታት የሚፈልጉ አፕላይድ የሆነ አክሽን የሚጠይቁ ሪሰርቾች ሲሰራ ነው ማለት ነው። ሌላ ደግሞ ኳንቲታቲቭ እና ኳሊታቲቭ ሪሰርች ምንላቸው ናቸው just ኳንቲታቲቭ ሪሰርች ምንለው ሪሰርች based on measurement ነው quantity or amount የሆነ ቁጥር የሚጠይቁ አይነት ሪሰርቾች ብዙ ጊዜ ሜዠር ምናረጋቸው የተለያየ ሜዠርመንት የሚጠይቁ አይነት ሪሰርቾች ኳሊታቲቭ ምንላቸው ደግሞ በተቃራኒ ምንድነው ኳሊታቲቭ የሆነ ፌኖሜን right ሜዠርመንት ማይጠይቁ ነገሮች ማለት ነው። ሌላ ደግሞ በአራተኛ ደረጃ ኮንሴፕቹዋል እና ኢምፔሪካል ምንላቸው ነገሮች አሉ። conceptual research relate to abstract ideas or theories ነው commonly used by philosophers and thinkers ነው እነዚህ አብስትራክት አይዲያዎች ወይም ቲዮሪዎችን በመጠቀም የሚሰራ ነው ማለት ነው ኮንሴፕቹዋል ምንለው። ኢምፔሪካል ምንለው ደግሞ relies on experience or observation alone ነው right እነዚህ ደግሞ ኢምፔሪካል ምንላቸው ምንድነው ኦብሰርቬሽን እና ኤክስፒሪየንስ ይጠይቃሉ ማለት ነው። so the data based research coming upon the conclusion are capable of being verified by observation or experiment ማለት ነው። so criteria of good research እንግዲህ አንድ ሪሰርች ጥሩ ሪሰርች ነው ምንለው ምን ሲሆን ነው የሚለውን ስናይ the first one is the purpose of research or the problem involved should be what clearly defined ነው እንግዲህ አንድ ሪሰርች ዓላማው ምን መሆን አለበት በግልጽ ሊቀመጥ ይገባል ማለት ነው። አንድ ጥሩ ሪሰርች ነው ልንለው የምንችለው ምንድነው ዓላማው በግልጽ የተቀመጠ ከሆነ ማለት ነው። the second one is the research procedure used should be described in sufficient detail ነው እንግዲህ የተለያየ ፕሮሲጀሮች የሚጠቀማቸው ሪሰርች ውስጥ የምንጠቀማቸው ፕሮሲጀሮች ምን መሆን አለባቸው በትክክልና በበቂ ሁኔታ ምን መሆን አለባቸው መቀመጥ አለባቸው ማለት ነው። the third one is the procedure designed of research should be what carefully planned እንግዲህ ፕሮሲጀሮች ምን መሆን አለባቸው carefully planned የሆኑ መሆን አለባቸው and the researcher should report with complete frankness
analysis of the data should be sufficiently adequate. Conclusion should be confined to those justified by the data of research and limited to those for which the data provide are adequate basics. So እነዚህ greater confidence research is warranted if the researcher is what? Experienced ነው and has good reputation in research and is a person of integrity ሲሆን ነው ማለት so እንግዲህ ባንድ ሪሰርች ጥሩ ሪሰርች ነው ብሎ አንድ ሰው ሊተማመንበት የሚችለው ምንድነው experienced ሲሆን ነው ማለት ነው ሪሰርች አቅራቢ ሰው so what are the research process ሚሎች ስናይ የተለያየ ሪሰርች እንግዲህ የተለያየ ፕሮሲጀር ሊጠቀም ይችላል ግን ቤዚክስ ምንላቸው ጋር የሆኑ ሂደቶች አሉ ማለት ነው so the following order provides a useful procedural guidelines regarding the research problem when process ነው የመጀመሪያው formulating the research problem right so the first step in research procedure is choice of suitable problem for investigation research starts with a fair difficulty right እንግዲህ የሪሰርቹን ፕሮብለም ዋና ችግሩ መፍታት ይፈልጋል ሪሰርቹ መስራት የሚፈልገው ምን አይነት ችግሮች ላይ ነው የሚለው ነገር ማወቅ አለበት ማለት ፎርሙሌት ማድረግ አለበት ማለት መቅረጽ አለበት right the second one is review the literature ነው right literature review መኖር አለበት ማለት ነው once the problem is formulated a brief summary of it should be written down summary written down ማድረግ አለበት ወይም review the literature ማለት ሌላ ተመሳሳይ literature የተሰሩ ከዚህ በፊት የተሰሩ ስለ ሪሰርቹ ምን መሆን አለባቸው ሪቪው መደረግ አለባቸው ሌላ ደግሞ በሶስተኛ ደረጃ ደግሞ formulating of working hypothesis ነው right working የሆነ hypothesis መቀረጽ አለበት it's tentative assumption made in order to draw out and test it logical or empirical consequence right but the fourth one is preparing the research design ነው right ወይም sample design ምንለው ነገር ማቅረብ አለብን the fifth step is collecting the data or execution ምንለው step ነው ዳታዎችን ኮሌክት ማድረግ the seventh one is analysis of data including test of hypotheses ወይም hypothesisችን ምን ማለት ነው ቴስት ማድረግ አለብን ማለት ነው right ቴስት ማድረግ አለብን መፈተሽ አለብን ይሰራል አይሰራም የሚለው ነገር የተለያየ ቴክኒኮችን ተጠቅመን ምን ልናደርገው እንችላለን አናላይዝ ልናደርገው እንችላለን ማለት ነው the other one is last one is drawing conclusion ነው ወይም ድምዳሜ መስጠት ማለት ነው so ይህን ይመስላል ማለት ነው በመጀመሪያው ቻፕተር የምናየው so እያንዳንዱን ሪሰርች ሂደቶች በደንብ የምናየው ይሆናል